Dipuji roh kondo Jehovah Tuhaki Hut hubarita hondo Sude pambai Damai di batana sumurung sian saluhu roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Horas marita salukna kadamang do dainang, tapi parhorasan ma sian hami, marhite renungan harian bagasta, barita hangoluan sian debata. Akadamang do dainang tatangi homma, hatane di bata nagabe ayat harian, Mangihutton Almanak HKBP Sadarion, Kamis 20 Sada Januari 2020 Sada. Hatade di bata nagabe renungan dihita imasian pesalmen. Bidu 70 Sada ayatna pasapuluh luhon. Pesalmen 70 Sada ayat 10 walu songonon mahata ni Jahoba di dok disi. Nang sahat dihaduhungon dohot haubanon. Sayunang tadikon au ale di bata. Pai mahubari tahon tangamu tu napinopar hagogoommu tu saluhut akka narosogot idoyang go sahat ni hata ni dibata akadamang do dainang songon halak na porsea totu molo somardongat ton tuhani dang margo go hita totu molo so adong tuhani na mangaramoti mamasu-masu ngoluta dang taboto aha nanaing taulahon dang taboto songo dia marpak kirimon. Akadamang do dainang di perdalanan ni nguluta. Isido na jot-jot. Hita do manadikot di bata, mana di bata na manadikot kita. Tentu nga boy ta alusi, hita do na jot-jot manadikon di bata. Buasa olodo si pata ala sopitor hatop dia lusi Tuhani tangyangta ala sopitor dilehot Tuhani pakirimota ulo gabita lulu ya kadalam ni portibion lau pasauton lomoni rohatta di nguluta akadamang do dainang nang pegok akka hamaolon gok akka tantangan di perdalanan di nguluta dia kapar karejota hamaolon nangarupi akka dongan sapar karejuan manang dongan sapakubasyon alai naing dohonon ikon toktong di batama dongata mangarupi ang ragam tantangan manang hamaolon di perdalanan ni nguluta. Turpuk sadarion tangiang sian sahala nama tua nasiruraton ni si pasar para pesalmen. Didok naking akamang nang sahat dihaduhungon dohot haubanon say unang tadikon au ali di bata. Di bata da kaya manadiko kita akamang do akainang toktong do ibana rapod dohot kita. Nang pesipata manibil hita, nang pesipata daw hita, molo tarajuni sa sitong na toktong do di mata-matai di bata nguluta. Akadamang do dainang molo taba ari-ari natabulus, taba ari, taba bulan, taba taon, natabulus di perdalanan nguluta, totu namadok, lamotik ma partikiata di portibion, lamotik ma partikiata madalani ari-ari ni nguluta. Akadamang do dainang lamgok ari gok taon na tabolus totu naing lama jamotok kita nung ngasongo dia nguluta di ganuk ari ganuk bulan ganuk taon pardalanan ni nguluta lam daw do hita siya Tuhan manang gabi lam jono jojot hita akamang do akainang manadikot Tuhani di perdalanan ni nguluta hal na met tentu di potong-potongan yang parsaurat tado Tuhani sien bagas jorona jumo-jo dohita manadikot Tuhani marhiti parsauran dohot di bata di bagas jorona olo do gabi rumikot aka ulat tai sien parsauran dohot Tuhani bahkan molo taetong akamang tarajuni ti bagasan dirita ragu mudang gohita manadikon Tuhani di nguluta
Akadamang do dainang. Alay taingo masongon halak na porsea. Ikon makir do hita. Ikon tapagomos do udut tapasahato Tuhani. Songon nidok ni pesalmen 70 daya 10 say udang tadi kon au ali dibata. Pai mahubari tahon takamu tu na pinokpar. Aguguomu tu salut akka narusungkut. Adong ede nama dok, hidup ini adalah kesempatan. Nguluon para satokina do akamang do akenang. Marhitima naing toktong. Debata tabain dongata. Naing toktong tapasahat nguluta. Asa unang. Daw asni rohani debata siang tonga-tonga ni nguluta. Tarajuni matubagasan dirita tapauba ma rohatta kamang do akainang. Asa dinasa ulota sadaryon. Tapangido ma pangaramotion dohot tadonganion nasian debata. Tapangido sa toktong debata madongani hita dinasa nanyula di tangata sadaryon. Asa marhitima kamang do akainang. Tajalo gugo, tajalo lasdiroha, dinamulangulahon nasa si ulota di bagasan sadaryon. Ala toktong, debata na madongani jala mangaramoti hita. Atau tapangido ma gugo na siya Tuhani. Tapangido ma pangaramotion na siya Tuhani. Madongani hita mangulahon nasa ulota di bagasan sadaryon. Somon edeta naking naungwedo kami. Dipuji rohakodo ho ali Tuhan. Dinasa pabayanan di dibata. Dak kasuhakan pabayanan di dibata di bagasan ulita. Atau masih kokot mahita. Marsaor dohot Tuhani. Dinasa inganan, dinasa partikian. Toktong rap mahita dohot Tuhani. Tapasohot manguluta marsaor dohot dibata. Shalom Tuhata nama masu-masu hita saluhuna.